Hello students, in our next lecture we will discuss about the next topic, that is embryonic induction and organizer. In our last topic we have discussed about gastrulation process, and the thing you have to know in embryonic induction is that this topic is based on certain experiments. Okay, no doubt in embryonic development we have been seeing some experimental proof. Okay, and on the basis of that we are discussing the theoretical part. Okay, so first of all, embryonic induction, which was first given by Hans Spemann. Okay, he also gave the idea about organizer. The next topic, the process by which the central nervous system is being forming. Okay, induction is what? The embryonic induction is that the process, it is solely meant to new nervous system. Okay, so the process by which the central nervous system form through interaction with the underlying mesoderm is called primary embryonic induction. Okay, it is the primary embryonic induction. So during embryonic development, what happened? The neural or nervous system part is being derived, is being formed by underlying mesoderm. And to identify all this, okay, Spemann gave two experiment. He demonstrated two experiment. According to his experiment, the he took the early newt embryo, okay, the early newt embryo, and conducted two experiments. On his experiment, he studied the newt embryo, that is newt blastomeres, okay, having identical nuclei. This first experiment, second experiment, it is a little bit different. Okay, almost we have discussed about Gray crescent, and both the newt embryo has the capacity to produce a normal larva. Okay, but he performed an experiment depending upon the position of the Gray crescent. Okay, and he proved that what is the role of the Gray crescent to form a normal embryo. ओके, सो ग्रे क्रिसेंट फॉर्मेशन मन अच्छे आम जो एम्फिबियन पढ़ुला, ओके, जेनोपस पढ़ुला, एट द वेंट्रल साइड द ग्रे क्रिसेंट इज बीइंग फॉर्मिंग. Okay, so during first experiment the gray crescent is present centrally, as you can see here. Okay, between two blastomere, it is present between two blastomere, but the first cleavage results in this first cleavage, it results in splitting of this gray crescent. Okay, so you can see here the splitting is being done here. Okay, and both blastomeres has the gray crescent part. Okay, that's why both blastomeres, if they are grown separately, okay, if they are grown separately, both can give a perfect or normal embryo. Okay, that means if the gray crescent is present, the embryo is forming the normal one. Okay, but in his second experiment, okay, he changed the location of the gray crescent and make it a little bit away from the center. Okay, and that perfect splitting will be occur here. The two blastomere, those blastomere or those half of the embryo which contain the gray crescent is forming the normal embryo when it is grown separately. Okay, while the other half just giving the belly piece. Okay, that means this is not the normal embryo, it is only giving the belly piece and which will not survive in later half of the life. Okay, so this experiment proved that the embryonic induction, okay, the induction part, that means the gray crescent perform a major role in the development of the embryo. Okay, and when we are talking about primary embryonic induction, when we talk about primary embryonic induction, so two scientists in 1924, that is those are Spemann and Mangold. Okay, in 1924 gave the idea about that all the cells or all the tissues in the early gastrula, okay, all the tissues in early gastrula having, जोट early gastrula means gastrula just starting part, okay, having autonomous fate
I will tell you what is autonomous fate. Okay, that means this self-determining tissue derived from grey crescent cytoplasm. When these tissue are transplanted into presumptive belly skin region, then another gastrulation phase of the embryo, then it forms the dorsal lip of the blastopore as well as the gastrulation process. So मन रख आमे जो लास्ट क्लास रे गोटे करिथिला जे gastrulation process रे मु तो कहि देइथिली एटा एथिले मु एटा आगो पढ़ाली ए जो ब्लास्टोपोर लिपटा रोचे गोटे आर्ली गैस्ट्रुला फेज थिबा कैन सी बी एम्ब्रियो रो ओके न्यूट एम्ब्रियो हला जेनोपस लार्वा हला if that early gastrula phase, if that blastopore leaf half is being extracted and transplanted into another individual, so जो जगह ताको transplant कराइतबा in that position the blastopore leaf formation will begin as well as the gastrulation process also begin. तो सेई जिनसटा कहले जे प्राइमरी एम्ब्रियोनिक इंडक्शन टा okay that primary induction embryonic induction means at the early gastrula phase what happened, the cells or the blastomeres present in the early gastrula having autonomous fate. That means what do you mean by autonomous fate? These cells, okay, these cells which is present, if it is being transplanted into another individual, then the cell fate will be same in the next एम्ब्रियो तामने कणा जोठू निया हेतिबा से सेल गुड़ाक तांकर मानकर फेट थिबा नर्वस सिस्टम देबा जोटा को ट्रांसप्लांट करबो से जगह ही से नर्वस सिस्टम देबे से जगह भी से काम करबे सेटा होचे ऑटोनोमस से माने निजे डिटरमाइन करबे बुझिला. दिस इज आल्सो यू विल अंडरस्टैंड व्हेन वी डू एन एक्सपेरिमेंट. ओके सो दिस स्पीमेन एंड मैनगोल्ड दे आल्सो परफॉर्म experiment they perform two experiment. Okay, that means and that experiment involves the transplantation. तामने कणा केतेटा सेल को आमे जदि ट्रांसप्लांट करमा आ गोटे एम्ब्रियो रे और सेम स्पीसीज रो एम्ब्रियो रे तापरे देखमा जे केंती प्रोसेस टा चालू छे. ओके इट हैज बीन सीन दैट द सेल fate is also determined by the gray crescent and the cells present there. Okay, so they perform two experiment. Okay, these are the two experiment. This is the first experiment, this is the second experiment. Okay, so they perform this experiment. Okay, it is the early gastrula phase, another embryo that is early gastrula phase, both are present in the early gastrula phase. Okay, it is a frog रे करथिले समाने frog रे ए experiment टा कले. So this when this early gastrula phase of frog, okay, so first of all normal जोटा तार development रोचे तार ए पटे रोचे neural ectoderm. Okay, and dorsal side रोचे epidermis रोचे बुझिएला. This is neural ectoderm, this is epidermis. First of all he perform an experiment. Okay, when the cells of this nervous system of early gastrula phase of the frog is being transplanted into another fork of dorsal side. इटा हला तार dorsal side, इटा भी तार dorsal side. बुझी हो जाए कि नहीं. गोटे frog रो neural ectoderm और nervous system को extract करा गला, then transplant करा गला in another frog of the dorsal side which gives एपिडर्मिस. जो जगह से एपिडर्मिस नहीं दौला से एपिडर्मिस जगह ही ताको ट्रांसप्लांट करावाला. बुझी हो जे. दैट मीन्स ए फ्रॉग और ए फ्रॉग सेम. ओके सेम स्पीसीज. यारो डोर्साल साइड काना दौला एपिडर्मिस, यारो वेंट्रल साइड काना दौला नर्वस सिस्टम. तो गोटे एक्सपेरिमेंट से काना कले गोटे अर्ली गैस्ट्रुला फेज रो नर्वस सिस्टम को एक्सट्रैक्ट करिकरी आ गोटे फ्रॉग रो डोर्साल साइड रे ट्रांसप्लांट कर देले. से डोर्साल साइड से आगु काना दौला एपिडर्मिस दौला. ता माने काना आमे फ्यूचर डेवलपमेंट जदि देखमा ए एम्ब्रियो रो ए सेकंड फ्रॉग रो देखमा तो से कोटा डेवलप कला. से एक्चुअली कोटा डेवलप कला. दिस is forming the neural plate. Okay, and here the epidermis will form. Okay, so the fate of the recipient, here the fate of the recipient is important. Okay, what does it mean? It means no doubt तुम केनसी भी जगारू आनो गोटे फ्रॉग रो कि जो अदर लार्भा रो
जदि गोटे आर्ली गैस्ट्रुला फेज अच्छे ओके तमें तार जो जगह भी ट्रांसप्लांट कर से आगु जोटा दौला सेटा ही देवा दैट मीन्स इट विल गिव द नॉर्मल एम्ब्रियो यही एक्सपेरिमेंट रे आम काना कंडक्ट हमा कोटा इम्पोर्टेंट द सेल्स ओके where it is being transplanted the cells which is being transplanted is important okay तामने कना को जगारू आनलो that's not important where it is being transplanted the fate of this recipient embryo will important here तो ये एम्ब्रियो जो फेट दौला से फेट ही दबा दैट इज सिंपली द एपिडर्मिस एंड न्यूरल प्लेट बुझी पारलो तामने कण व्हेन अर्ली गैस्ट्रुला फेज रे जेतेबेले काम करा हला व्हेन इट इज बीइंग द एक्सपेरिमेंट इज बीइंग कंडक्टेड इन अर्ली गैस्ट्रुला फेज ऑफ द फ्रॉग ओके to and transplanted into the early gastrula phase then what happened the cells where it is being transplanted जो जगह transplant करा हला सही एम्ब्रियो जो फेट थिला से फेट दवा बुझी हला नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट रे काना हला इन सेकंड एक्सपेरिमेंट दे टुक द लेट गैस्ट्रुला फेज ओके इन लेट गैस्ट्रुला फेज तो काना कले जेनोपस रो और फ्रॉग रो लेट गैस्ट्रुला फेज को नेले ओके तार कितना सेल नेले ओके एंड ट्रांसप्लांटेड इनटू अनदर जेनोपस एम्ब्रियो ऑफ द लेट गैस्ट्रुला फेज ओके जो जगह रे भी हो से ट्रांसप्लांट हैला तो तार माने तार रिजल्ट काना हैला लेट्स सी द रिजल्ट इज दैट suppose the same thing the nervous system is being transplanted from the dorsal side of the late gastrula phase of the Genopus and transplanted into the dorsal side of dorsal side of the late gastrula phase of another frog then the fate of the embryo is that it will give two neural plate okay what you have been seen here what it is being the most important here the cells from which it was taken is important. The cell from which it was taken is important because late gastrula कथा आसी गला बुझेला so most important part is that early अच्छे कि late अच्छे if it is late gastrula phase the cells from which it is being taken is important जदि नर्वस सिस्टम रो निया हे जे आउ ट्रांसप्लांट करा हे जे तो ये देखो आगु गोटे नर्वस सिस्टम थिला ए जगह एपिडर्मिस थिला ये बे एपिडर्मिस आ फॉर्म नै करे ये नर्वस सिस्टम पर करवा ता माने काना दुईटा नर्वस सिस्टम फॉर्म हेबे आर यू गेटिंग माय पॉइंट दुईटा इंपोर्टेंट जिनस रहला जदि गोटे अर्ली गैस्ट्रुला फेज हे छे आ गोटे लेट गैस्ट्रुला फेज अच्छे अर्ली गैस्ट्रुला फेज रे काना हो छे the cells to which it is being transplanted it is important while in the late gastrula phase the cells from which it is being taken is important बुझेला कि नहीं सो अर्ली गैस्ट्रुला फेज और लेट गैस्ट्रुला फेज रे यही सब फेट देखा गला ओके तो जदि मुई एबे देख सपोज एग्जांपल नो आमे गोटे लेट गैस्ट्रुला फेज रो एपिडर्मिस नहीं गला बुझेला और या को आमे ट्रांसप्लांट करछु यार आ गोटे लेट गैस्ट्रुला फेज रो नर्वस सिस्टम जगह तो ये काना करबा दीटा एपिडर्मिस फॉर्म करबा रादर देन द नर्वस सिस्टम बुझी पारलो ए जगह काना सेल कोथरु एक्सट्रैक्ट करा होचे सेटा इंपोर्टेंट एथरे काना सेल को जगह ट्रांसप्लांट करा होचे तार फेट से एक्सेप्ट करबा बुझीला सपोज मैं आ गोटे कली मने कर गोटे लेट गैस्ट्रुला फेज ओके लेट गैस्ट्रुला फेज को जेनोपस रो लेट गैस्ट्रुला फेज रो एपिडर्मिस को मैं ट्रांसप्लांट कली अर्ली गैस्ट्रुला फेज ऑफ जेनोपस रो नर्वस सिस्टम रे तो सी काना देबा लेट गैस्ट्रुला कथा है इसचे ओके सो लेट गैस्ट्रुला रे काना रहउचे द सेल्स फ्रॉम व्हिच इट इज बीइंग टेकन इज इंपोर्टेंट तो मुई ये जगह जदि एपिडर्मिस नेली तो नो डाउट यार नर्वस सिस्टम जगह रे ये एपिडर्मिस ही फॉर्म करबा दैट मीन्स ये भी गोटे एपिडर्मिस फॉर्म करवा बुझी हो कि नहीं ओके सपोज मुझे जदि अर्ली गैस्ट्रुला फेज नहीं गली ओके आ ताकू पुट कली लेट गैस्ट्रुला फेज रे देखो अल्टरनेट कर दो छे एबे
अर्ली गेस्ट्रुला फेज ऑफ जेनोपस नेली और लेट गेस्ट्रुला फेज रो जेनोपस नेली ओके ता माने कଣା अर्ली गेस्ट्रुला फेज रे कଣା हो the cells where it is being transplanted is important तो मुझे जगह जदि एपिडर्मिस नहीं की मुई यार को पुट कली ए जगह एपिडर्मिस जगह तो कଣା रोजा नॉर्मली हेबा बिकॉज अर्ली गेस्ट्रुला फेज रे कଣା the cells which is where it is being transplanted is important तो ये होचे लेट गेस्ट्रुला फेज रे ओके सो ये जगह एपिडर्मिस दबा ये जगह नर्वस सिस्टम दबा तो जो एम्ब्रियोटा बाहरवा दिस इज एपिडर्मिस दिस इज नर्वस सिस्टम. So this experiment was been conducted by Spearman and Mangold. Okay, that means in this gastrula phase, okay, here in the late gastrula phase, the cells from which it is being extracted gives the cell fate. तो एक्चुअली ये सब कौन कहन ये एक्चुअली गोटे ऑर्गेनिज्म रो सेल फेट दौन ओके जैसे को पार्टा फॉर्म करछे अल्टीमेटली ओके. So this is all about embryonic induction. No more discussion about this will necessary. Okay, you have to remember only these two experiments. Okay, which is performed by Spearman and Mangold. Okay, in next class we will discuss about organizer. Okay, देखो मैं आगरो कही दूचे फॉर ऑर्गेनाइजर यू हैव टू रिमेंबर सो मेनी डिफरेंट जीन्स ओके नो अदर वे टू रिमेंबर इट यू हैव टू रिमेंबर द जीन्स ओके बिकज जेते जेते आम आगो पढ़ते जिमा सेतिकी सेतिकी टिके डिफिकल्ट हे आसवा सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल द जीन्स बिकज दोज जीन्स आर इम्पोर्टेंट सर्टेन जीन्स ऑलरेडी यू हैव नो लाइक डिसेबल्ड GSK3 beta catenin okay everything you already we already discussed okay. नेक्स्ट टॉपिक जोटा पढ़मा ऑर्गेनाइजर दैट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन सर्टेन एक्सपेरिमेंट्स ओके जेनोपस है न्यूट लार्भा है या उपरे सब एक्सपेरिमेंट गुड़ा कहे आ एक्सपेरिमेंट रो रिजल्ट आमे थियोरेटिकली पढ़ोचो बुझीला. सो यू जस्ट हैव टू गिव if embryonic induction is being a short note then you have to give this idea about the experiments conducted by Spearman and Mangold okay and this gray crescent also perform major role in the embryo formation okay that decides the fate of the embryo. सिंपली जदि आम प्राइमरी एम्ब्रियोनिक इंडक्शन कथा कहमा मोस्टली नर्वस सिस्टम को ये लिंक करुचे दैट मीन्स इट गिव्स द नर्वस सिस्टम एंड दैट नर्वस सिस्टम इज बीइंग extracted okay or formed from the mesodermal area okay. In next class we will discuss about organizer. For embryonic induction you have to give this much of knowledge okay. Thank you.